Mwambile ya munda mwanyi mukali mwabantu. Uli wali beshi munde kubisamba shefu. Na ipeke wakumbeko bwanu kai munde mwabantu. Abanje kere mwabe wali. Na ipeke myanyi kai yali mwele munda mwabantu. Mukali mwabantu uli wali beshi munde kubisamba. Deme mwambile mali. Wabajanda wandol. Muyimai mwambile nyindu ambile bwani mema. Masomba ibilengu. Utanda yangu hanga muyiki. Utanda yangu hanga kulungula. Tetu bana ba muntu mwa. Wataka na chanza kuchanzanyi. Kilo wechikale mwana shefu wangu nangu akwende mazoka poni mwa. Sniper wakumbe manchi yale mwana yile mwana. Grand journalist wa Chibunda. Sniper ngile mwana mem. Lodi watu lazima kodi wanikanda. Tani ngwamile mali. Grand journalist moyao. Kabui watele yangu mamuli. Ngwamile walwani. Mwana yakutetwala wakatanda. Sniper watele yangu mamuli baba kale mwabantu. Yata imambile ya munda mwana. Sniper ngwamile ya munda mwana. Mwana yakutetwala wakatanda. Kuri basombemo. Ngwamile chef. Yemwine kimwene katanda. Kutetwala wakatanda. Yemwine njanda mwene. Simwini kajandani. Sniper ngwamile bwana. Yemwine ujimbe chef. Gina jani njandani. Simwini kajanda mwene. Sniper ngwamile ya munda mwana. Mukali mwabantu. Sniper ujikwani beshi muje kubisambani. Abu yetu ngwamile bwana. Wabajanda wandola. Shoboleza ngwamile bwana memu mukali mwabantu. Wabajeka kere mwabe wala. Sniper njira mwari mema. Wabajeka ujikwani muje kubisamba bwana. Imbasheka wetu. Imbasheka wanyao. Wabajanda wetu. Imbasheka wanyao. Eba wakaleja bwana. Shewa wanyi wakaleja bwana. Shewa wanyi bana balale. Shewa wanyi mema ninge beshe. Shewa wanyi mema ninge beshe. Shewa wanyi mema ninge beshe. Imbasheka o. Imbasheka wanyi. Imbasheka o. Imbasheka wanyi. Shewa wanyi kakwena mushinga. Shewa wanyi kakwena mushinga. Shewa wanyi mema ninge beshe. Shewa wanyi mema ninge beshe. Imba mema ninge beshe. Baba Sniper ngwamile mari mukali mwabantu. Shaka kene mwabe wali. Shika wakakenda mwitu. Bongo ngwamile shika kumulaba. Shaka watele ya mwangu jimbe. Baba Sniper mwele wepa wayanje mari mema. Shaka watatu bwanyi mwe kubisambani. Mabaka buyi moya. Yeye ndu wakwa chanyi walonda. Mukali ngapya pemba mukwale muna bilolo. Kabuye gachamba mwe bilonda. Woyi mwana chukungula abajali. Barokira muri tabasha baye mushinga. Shimbi yango wajamba. Wabanga na jamba jiyali. Jamu wata watombo kanaji. Bashibale kutokumwangale munda munya. Bakuli mashikolo moyi wabo. Wamutamba cheke nende matamu yembi wemu. Muyembi mandane muyembi buweka. Akati bosu ba muyembi bine chobuleza ngwamile ya munda mwe. Wabaje gatira becha ndura. Nani ngwamile wali. Weche buleza moyawo. Uruka uye wamukatapo. Wamuchibale mwabembe wantamu. Fune shimbere nyimbamu wambamu. Kumbako chana nyentende kulyanza. Uruka uye wakwachanye walonda. Yanapemba mukwale muna bilolwani. Kabuye gachamba mwe bilondanye. Nani ngwamile walwani. Sniper ngwamile ya munda mwe. Sniper watatu moyawo. Wabajeka njira mwari we. Uri kwari beshi muje kubisamba mukali mwabantu wanyi. Wabajeka la wangata mwe wanyi. Kabuye watatu njuka yali mwe munda mwe bamwanyi. Sniper watatu konye. Choboleza ngwamile mali. Awi wamukata moyawo. Wamuchobole mwabembe wantamu. Funa shimbere nyimbamu wambamu. Kumbe kushana nyentende kulyanza. Kabuye wakwachanye walonda. Yanapemba mukwale muna bilolwani. Kabuye gachamba mwe bilonda. Woyi mwana chukungula abajali. Barokira muri tabasha baye mushinga. Yako shimbi yango lwajamba. Awu yaba kana jamba jiyali. Jamu kwata watombo kanaje. Bashibele muto kumwangala munda munyi. Abuli mashigolo ngoyi wabo. Bamutamba chirenge ndi matamu yembi. Muyembi mandane muyembi muweka. Akacho bosu bangu yembi bini. Uri muto ale muya ngando muya. Shabuko muchiye kunyanga masango. Nani ngwamile mali mem. Kalunda kama satu mwembi wangu lungu. Kalunda lunda bwena ndai. Kalunda kwenu kumbe kuya mwiku. Kalunda abaje banyi munanga. Bula bulo kabaya katete kumaye we. Nayi pega ngwamile ya munda mwanyu kale mwabantu. Kabo yani myanjika yali mwele munda we mukale mwabantu anyi. Mangu mai vile ngambile bwana mema mukale mwabantu. Sari chako pale mukasayi wetu chef. Journalist wa Chibunda wanya. Kabo watatu munyi muloni watu la samundi wani kandani. Nayi pega ngunyi. Baba shekho la wanga tamwe wa mundani. Imbe kabuye wetu. Nayi pega wetu. Wanya. Loboleza wetu. Nayi pega wanya. Bana bagali bena badite. Bana bagali bena badite.
Shaka